Molweni, igama lam ndinguAkhona Mxathule. Siyazi ke uba sinemigca emibini ehambisanayo. Masizobeke le migca sibe nomgca u-L no-M. Siyabazi ke uba ngoontanga size sizobe, uba ngaba ke iyahambiselana ingoontanga, size sizobe umgca onqumlayo. Siyazi uba ke ngoku iikona ezingqinelayo ziyafana. Sithi sino-X no-Y. Uba ngaba ke u-L unguntanga no-M, loo nto ithetha ukuthi ke ngoku u-X uyalingana no-Y. Into endifuna uyenza ke kuba ke ngoku ndiyenze kule video ke ngoku ukuba siqinisekise siyayazi le nto. Ndifuna ukuthi ke ngoku ndithi uba ngaba u-X ulingana no-Y, loo nto ithetha ukuthi ke ngoku u-L uyahambelana no-M. Sawuthi ke ngoku ezi line zihambelayo, le migca ihambelanayo nezi kona ke ngoku zingqinelanayo, kunyanzeleka ukuthi zingqinelane. Ndifuna ukuthi ndiyenze ke ngoku loo nto ngokuphikisa le ngcaciso. Ndizawusigqibela ke ngoku ndithi akho bunyani kule nto. Ndizawukuthi ayikho nyani. Ndizawuthi ke ngoku u-X ulingana no-Y, futhi ke ngoku u-L akahambiselani ku-M, abahambiselani no-M. Masicinge ke ngoku uba inoba yintoni ke ngoku uba ngaba u-L ke ngoku no-M abahambelani. Mandizobe enye imigca ndikubonise ukuthi ke ngoku yintoni le ndiyithethayo, uzobonisa uba xa ndisithi ke ngoku azihambelani kwenzeka ntoni. Yabona ke ngoku ziyaxwesana. Uba ngaba ke ngoku azihambelani, zizawuxwesana okanye enye izawuhamba phezu kwem, sibe no-M no-L. Lo mgca wethu ke ngoku ubuxwesa, kuthiwa yi-transversal ngesiNgesi, uhamba apha ke yena ke. Sibe no-X, sibe no-Y. Sithi ke ngoku u-Y uyalingana no-X. Singabiza ke ngoku lo mgca wethu u-X, le kona yethu. Sesinikiwe ke ngoku yonke le nto yenzekayo. Sithi ke ngoku angeke ke ngoku lo mgca ube ngu-0. Kumele ukuthi abe linani elithile ukwazele sitsho ke ngoku sibe nalo nxantathu phakathi kukancopho A noncopho B. Sawuthi u-AB ke ngoku umkhulu kuno-0. u-AB umkhulu kuno-0, uzawuba mkhulu kuno-0. Xa seke ngoku sizigqibela ukuthi ezi zinto zimbini azihambiselani, kodwa senze unxantathu emzobeni wethu. Qaphela umzobo wethu uba uthini. Sithi ke ngoku apho sidibana khona ke ngoku u-L no-M sidibana ku-B, apha ku-C sidibana ku-C. Masidlule ke ngoku sijonge ukuthi kwenzeka ntoni xa sifaka ke ngoku le nto siyaziyo. Yabona ke ngoku le kona ingu-X, siyazi ke ngoku ukuthi ihambiselana ke ngoku nalena ikona. Le kona ilapha, kowunyanzeleka ukuthi ke ngoku ibe ngu-180 uthabathe u-X. Siyazi ke ngoku uba le ikona nale kona yokugqibela masiyibize ukuthi ngu-Z. Siyazi ukuthi ke ngoku xa sesizidibanisile zizonke ezi kona zingaphakathi kwawufuneka zenze u-180 degrees. Loo nto siyayazi ke. Sawuthi u-X umdibanise no-180, uthabathe u-X udibanise no-Z ngu-180 degrees. Ngoku ke ngoku aba-X bayahlabana, sithabathe u-180 degrees macala, size sishiyeke ke ngoku no-Z ulingana no-0. Loo nto ithetha ukuthini ke ngoku? Xa u-Z engu-0, yile kona yethu ke lo u-Z. Xa seke ngoku sizigqibela ukuthi u-L akahambiselani ke ngoku no-M, njani ke ngoku abe ke ngoku yena u-Z
ngu-0 apho zidibana khona ke ngoku le migca eyenza ukuthi ibe ngu-0. Njani ke ngoku unxantathu lo sidibene naye phi ke ngoku? Ayicacanga tu. Loo nto ithetha ukuthi ke ngoku xa ingu-0 lo nxantathu ebekufanele uba akekho kwayena, u-A no-B bazawuba ngu-0. Loo nto ithetha ukuthi ke ngoku ingangumgca oyi-1 bekufanele uba akukho nxantathu. Le migca mibini ke ngoku bekufanele uba ukuthi idibene ibe ngumgca oyi-1, angekhe ikwazi nje tu ukwenza unxantathu. Loo nto ke ngoku itsho ke ngoku isikhaphelele ekuthini ke ngoku ingcaciso yethu ibe iyaxoka. Akukho bunyani tu kule ngcaciso yethu. Singathi ke ngoku ingcaciso yethu le migca mibini kufuneka ibe ngumgca oyi-1 ngoba akukho kuvuleka. Loo nto ke ngoku ithetha ukuthi ke ngoku kunale nto ibizwa ngesiNgesi ukuthi yi-contradiction, ayingqinelani. Loo nto ke ngoku uba ithi u-X ulingana no-Y futhi u-L no-M abahambelani, loo nto ithetha ukuthi ke ngoku iyaqinisekisa ke ngoku ukuba ngaba u-X ulingana no-Y, kunyanzelekile u-L no-M bamelane babe ngoontanga bahambelane. Loo nto ithetha ukuthi ke ngoku u-L no-M funeka ibe ngemigca emibini eyahlukeneyo. Yabona ke ngoku sihamba macala. Uba ngaba ke ngoku iikona ke ngoku ezi zingqinelanayo ziyalingana, kanti nayo nemigca ke ngoku kunyanzeleka ukuthi ibe parallel.